Okay, welcome again, Swadikap, and good morning to a new subject. Okay, MPA 101 101, and today we are going to do Botisam. Okay, yesterday you chamdai we did used to means khơi tham, used to be, and we did we did the conditional 1 condition 0 conditional 1 2 and 3 จำได้ไหม and then I said we did the used to เคยทำเคยไป used to okay all right now we go about unit 3 บทที่3 page number หน้า15 of your book page 15 of the book that I'll send that is on your line okay so public policy mean like everybody ต้องมีทุกคนรู้หมดเลย public policy okay so again let's go to public policy and it says first is words คำศัพท์ที่อยู่ต้องรู้ number 1 measure มีภาษาไทยด้วยนะครับ measure number 2 influence okay number 3 resolve okay number 4 intend to do something intend number 5 revise yes you want to revise something like สมมติว่าyouมีสอบใช่ไหมพรุ่งนี้มีสอบวันนี้ต้องอ่านหนังสืออีกรอบหนึ่งyou revise or review for your exam okay next one impact okay one more time please measure influence resolve intend revise impact okay let's read okay we have got a reading passage there to read and look at check on public policy refers to all measures which are provided by the government or governmental agencies to respond to public problems the public problem which influence public policy making can be of economic social or political nature so we have everybody has problems you know บางคำไม่มีตังค์ sometimes a social problem like noise pollution somebody's factory is nearby here me borisat longan and making a noise yes so many things public policy is a decision made by the government to either act or not to act in order to resolve a problem so public policy means what รัฐบาลต้องมาช่วยประชาชน if there is a problem means something is there like supposing there is somebody who's doing something wrong มีใครทำมาผิด okay call the police and the police should come quickly and act like many times you know some people go crazy they take a meat you know and they walk around the streets and want to kill people and then the police are called some people are there you know like they go mentally crazy because you know everybody has got problems nowadays mi tukun mi penha you know somebody have family problems money problems job problem oh my good god there's lots of problems and so the government has to deal with all these problems suddenly some man goes bonkers goes crazy and takes a gun and walks out he starts shooting people why no reason okay for example what the government choose not to include nuclear power plant casino and inheritance tax therefore public policy is a process about selecting strategies and making choices like supposing now this is BTU right now someone starts saying okay let's put a casino outside here it's not supposed to be a casino near here casino ไม่ได้เพราะว่าอันนี้เป็นบริเวณมี school มีโรงเรียนถ้าเป็นคาสิโนเด็กต้องไปที่นู่นทุกวันเลยไม่ได้ใช่ไหม so yes so suddenly somebody has got the money บอกว่า I เปิด casino เปิด like pub or something here ไม่ได้ like that so the government has to immediately take action It must be evaluated to see the intended results or revise existing and future public programs and projects. So the government has to check
ไหวไหมต้องเอาไหมทีนี้เรือไม่ได้ so ถ้าไม่ได้ก็ no ไม่ต้องให้ permission เลยบอกว่า no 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 you can't put it here you put it somewhere else because this is like entertainment cannot be near hospitals cannot be near schools it has to be far away in a public place. Public policy is important because policy choices and decisions made by the government or rulers in power affect nearly every aspect of our daily life. So it affects everybody, including education, healthcare, and national security. National security could happen pot pie. You have to be careful. Since it is concerned with the impact of government programs on citizens, because I need dule to take care of the prachakon. Public policy making consists of three main steps. Me step, sam step. 1. Policy formulation. Means policy ต้องทำต้องเช็คอยากได้ไหมorไม่อยากได้อันนี้เป็นสเต็ปหนึ่ง then there are three types so number one is it has got policy formulation evaluation number two there are three types of public policies distributive regulatory and redistributory policies มี policy มีสามแบบ number one เรียกว่า there are distributive regulatory distributive มีทั่วไปทุกๆคุณต้องตาม everybody should follow and redistributive policy redistributive means แบ่งการต่อ distributive อีกรอบหนึ่ง so regulatory policy is about achieving government's objectives so regulatory policy คืออะไร about the government รัฐบาลอยากได้อะไรต้องคิดก่อน okay through the use of law ต้องมีกฎหมาย like law like for example now you know when youขับ motorcycle you ต้องใช้หมวกกันน็อกใช่ไหม you got to put a helmet that's a law if you don't wear a helmet well it's bad for you เป็นอันตรายนะถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็รถชนit helps ช่วยได้ไม่ใช่ช่วย 100% but helps you a little bit to save your brain from severe injury saves okay the measure which requires factories to pay taxes for what they do which is harmful to the public an example of regulatory policy supposing Bodhisatปล่อยออกมา smoke it gives out smoke now that's pollution it's serious pollution do you know that when you throw your garbage ทิ้งจังขยะใช่ไหมที่อยู่ไม่เอาพลาสติกถุงอะไรก็ได้ and then the truck ที่เก็บขยะมาแล้วก็เอาไปทิ้งนู่นเลยสำรองthey throw and about 2 years ago 2 or 3 years ago I'm not sure exactly people of that Samut Prakan area Samlong started complaining of headaches and vomiting people ที่เป็นอยู่ใกล้ๆ the dump areas bone ได้ปวดหัวแล้วก็อ้วก so the government immediately sprung into action and took them to hospital and they realized รู้แล้ว that plastic ที่เป็นพลาสติกที่ทิ้งตรงนู้นใช่ไหมมา reaction กับ sunlight reaction กับ sun and oxygen and carbon dioxide gave out methane gas ปล่อยออกมา gas methane gas เป็นไม่มีกลิ่นไม่เห็นเลย it's an abstract gas it flies around the air and gone die people not die but it spreads around if you're old and got other disease you can die understand yes or for example in India many years ago okay in a place called Bhopal there was that gas poisonous gas leaks out from that one of those factories there nuclear factories and it was like a silent killer the gasออกมาแล้วก็ people died so many of them died I don't remember now but there were a huge number of people they died นอนหลับแล้วก็ die because it was early in the morning around 2 a.m. 3 a.m. the factory was closed factory ปิดยังไม่เปิด
and there's a valve, that valve broke, that valve hacked, and the gas ออกมา and boy in the city, and so many people died, not one and two, a lot of people died. Understand? So in this case, that the government should act immediately. The government should take action quick, because it's concerning people. People are dying. Okay. Distributive policy refers to public services which are provided for the benefits of the nation's citizens. Distributive policy means like สาธารณสุข public health. Okay. Universal health coverage, land, certificate for local people are some of the resource allocation policies which the government provides for the people. Like if the government knows that the land, they bank and hide to the poor people and say, okay, ใช้ก่อนปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็แล้วก็ขาย understand? So like that. So they can do a lot of work there. Redistributive policy is a method which government employ to reallocate the wealth from one group society to another. Like reallocate the wealth. Like they don't want to have the rich and the poor, 80% poor, 20% rich. No, they want to bridge the gap. They want to bring the poor and the rich like เท่ากันเลย like communism. They don't want that there should be the rich and poor to be poor. They want to have them like something in the middle, but it's impossible. Okay. The major purpose of redistributive policy is to promote equality in society. เป็นเท่ากันแต่ว่าไม่ได้นะเท่ากันไม่ได้เพราะทำไมบางคนเป็นเรียนจบ study like doctorate degree when like associate professor, you can't bring his salary เงินเดือนของ him to a person who's cleaning the road ไม่ได้นะ because คนที่ขวัดถนนไม่ได้เรียนเลย so impossible to have like 100% equality ไม่ได้ okay, it's impossible. Okay. Of income and redistribution of wealth refers to the transfer of income and of wealth from some individuals to the others by means of social mechanisms such as taxation, charity, welfare and land reform. อันนี้ก็ได้แต่มีภาษีก็ได้ถ้าอยู่เป็นเงินเดือน up โอเคภาษี up and then that money ใช้ได้กับช่วยที่คุณปัวให้ give them distribute them free food or something like in England we have shelters for I couldn't get the name เรียกว่า shelter คืออะไรมี like a house where the poor people can go and eat food กินได้อาหารเป็นอร่อยนะไม่ใช่อร่อยไม่ใช่ below standard good food they give you good food there and volunteers อาสาสมัคร go there and cook the food and wash the place and the poor people go there to eat. Shelters they're called in England. Yes, people are, it's okay. It's not bad, okay? It's not like ugly food. It's good food. So all these things the government should take care of. Take care of the poor people. As much as possible, poverty means kunchon, they should take away. The government can help the poor people. By giving them some training, making them learn some handicraft or something like that, OTOP, something like that, and they can help them a lot. Okay. Now, let's go to the word again comes up, and it says government, Rataban, government. Then influence, strategy, decisive, regulatory, and even noun. ต่อไป adjective คืออะไรขยายนาม like today is a hot day วันนี้วันร้อนนะ okay like that governmental influential strategy decision regulation okay so the noun is government adjective is governmental the noun is influence and the adjective is influential. The noun is strategic and the adjective is strategy. The noun is decisive and the adjective is decision. The noun is regulatory
and the adjective is regulation. Okay, now let's go. We got to use the best word. Okay, this is your homework. Okay, Kanban, please do exercise. Choose the best word. เอาคำศัพท์เอาลงมา Okay, it is a part of commitment to support family. อันไหน It is a part of governmental commitment, adjective, to support families. Okay, now please เติมนะ number 2 to number 5 ทำเองนะ number 1 teacher เฉลยแล้ว it's part of governmental commitment to support families. Okay, number 2 to 3 4 5 เติมเองนะครับ Okay, do it slowly. ต่อไป language focus page number 18 หน้า18 language focus. Okay, first one, reduced relative clauses. Public policy is a decision made by government to either act or not to act in a resolve of problem. It's number 1 is we say a public policy. Number 2, public policy is important, samkhan. Why? Because policy theories and decisions made by the government or rulers in power affect nearly every aspect of our life. Like supposing the government ตัดสินใจ supposing ไม่ใช่บอกจริงๆ supposing the government บอกว่าโอเคเพิ่มตังค์น้ำมันเลยขึ้นเลย3 บาทอ้าว what will the poor people do? Poor people ที่ use tractor เด็กก็ใช้น้ำมันนะsupposing น้ำมันเป็น40แล้วtractor ใช้ได้อย่างไร affect a big problem. So the government should think before doing something. Why? Because they should think that when the government makes a law ถ้า the government ทำ law ต้อง affect ใคร who is it going to affect? Is it going to affect everyone or just a few people? So that's very important. So the government should think carefully before doing anything, because if the government makes a policy without thinking, it can affect like millions of people, can go like no money, no food, in trouble. Riots, pratuang, on the road, and problem again. Okay. Now, look at the following sentence. Do prayog thi pen I khian hai. They are followed by a prepositional phrase. Preposition เคยสอนไปแล้วตัวอยู่ Preposition คืออะไร in, on, at, by, for, with, under, besides. Now, look at those sentences, okay? The man who is in the house is my father. Now, the man in the house is my father. In, preposition. Okay. B, the books that are on the desk are mine. The book ที่บนโต๊ะของ I. Now, IPN prepositional phrase. The books on the table, on the desk are mine. The books บนโต๊ะของฉันนะ on the table, on เป็น preposition. Okay, number 2. The man who is swimming in the lake is my father. So, change now. The man swimming in the lake is my father. In the lake. In, preposition. Now, B. I will make some tea from the water which is boiling in the pot. ฉันกำลังจะทำน้ำชานะ I will make some tea from the water boiling in the pot. Okay. Now we have adjective clause and reduced clause. Adjective clause, like for example, teachers who work here come from where do they come? From many different countries. Like teachers in Thailand, teachers at Bangkok Thonburi University. They're not only Thai people. I have Filipino staff. I have people from India also there, very good qualified teachers. So
yeah, the teachers who are working in my university are also not from one country, but they're different countries, and the English is very good. They teach well. Moreover, they take care of the students very well. They take care of you. If you have any problem, you go them. They'll always be there to help you. Okay. Then reduced clause, teachers working here. Now I took out the who. I took out the relative clause of who, that, which, of. So teachers working here come from many different countries. I reduced the sentence. I thumb sentence leg by. Okay. Next one. Oil, naman, which is produced from, oil which is produced here is exported elsewhere. Song ok. Or oil produced here, again, I took out the relative clause. Oil produced here is exported elsewhere. Okay, all right. Now, I took out the who, like I said, because work is active. So it doesn't matter what tense the verb is, this rule applies. Students who have lost their book have to replace them. So students losing their books have to replace them. So I took out the word who and reduced it. Okay, let's go, come on. Okay, now let's go to exercise page 19, exercise 1. Choose the best answer เลือกอันไหนถูก Okay, teacher ให้อยู่2 นาทีตาม exercise please 1 ถึง 5. Okay, set your cup. Okay. Number one, she works for a charity. Anna, ABC. She works for a charity concerned with welfare of children in developing countries. CCAT. 2. I could see my brother coming through the park. CCAT again. So I hid behind the tree and waited to surprise him. Top 5. Number 3. Tony pointed to the stairs. Tony pointed to the bandai, to the stairs. B-boy leading down to the cellar. Cellar คืออะไรครับนักเรียน Cellar meansของใต้ดิน In France and Europe they kept wine or alcohol for it to become แข็งแรง stronger. They have under the ground they have big drums and they save the wine and save the whiskey and all for it to become like high alcohol percent. Cellar. Number 4. These drugs Okay, again number 4 should be C. Withdrawn from sale are used to treat the summer ulcer. Okay, number 5. In the shop window, there is a sign. Oh, we have to go to the next page. In the shop window, there's a sign saying 10% off, 10%
ออกไปแล้วราคาลง 10% โอเคนะ alright ต่อไปโอเคต่อไปนะ again we use conjunction because เพราะว่า today I was late because it was raining วันนี้ฉันมาสายเพราะว่าฝนตกโอเค now don't be serious โอเคอันนี้มุกอีกรอบหนึ่งให้จำได้เกี่ยวกับ rain ฟังนะฟังดีๆนะอันนี้เป็นถ้าฟังใครก็ตอบได้นะโอเค three people 3 คนอ้วนมาก fat โอเค they อยู่ใต้ลมไม่ใช่ใหญ่นะลมเป็นธรรมดาโอเค3 คนนะอันลมเล็กๆเดินไปแต่ว่าไม่เปียกทำไมไม่เปียกThree fat ladies under one umbrella walking on the street didn't get wet ไม่เปียกทำไมรู้ไหมYes, because my phone talk, it wasn't raining. Okay. All right. Okay, so when do we use because, since, and for? Okay, because เพราะว่า since ตั้งแต่จำก่อนนะ and for สำหรับ because I gave you an example. I said I was late for school today because it was late. I have been at Bangkok Thonburi University since 2009 นานแล้วใช่ไหมที่จะบรายแก่แล้วเนาะแก่มากโอเคโอเค since okay so I have been at Bangkok Thonburi University since ตั้งแต่2009หรือ I have been at Bangkok Thonburi University for 15 years สำหรับ15 ปีเข้าใจไหม because since and for since is ตั้งแต่ for มิสำหรับโอเคต่อไป now you ต้องรู้ this grammar okay because ใช้บ่อยๆ since กับ for ใช้บ่อยๆ like you can say I have been in Thailand for 10 years I have been at this company for 5 years I've been in this company since 2024 like that now because ใช้ตอนไหน because the reason is important the students could go home earlier because the teacher was ill เด็กๆกลับบ้านได้เพราะ teacher ไม่สบาย because the teacher was ill the students could go home early the reason is already known as we read we learn as since we were in the computer lab our English has improved for we went to a small restaurant for we were hungry no because we were hungry for ไม่ได้ we went to a small restaurant because we were hungry not for นะไม่ได้ทีนั้นนะอันนี้ผิด okay or for example you say we went to a small restaurant for a meeting ก็ได้ for a meeting okay or you can say she was here in Thailand for a meeting she มาที่นี่ for a meeting okay now complete the sentences from A and B ต้องใช้ since the train was delayed more than how passengers were given a full refund so you ต้องแต่งประโยคด้วยจับคู่ด้วย so passengers were given a full refund because the train was delayed for more than an hour อันนี้ประโยคแต่งประโยค the passengers the train ให้ตังค์หมดเลยเพราะว่า the train มาสายมากกว่า1 ชั่วโมง so you can say or you can say passengers were given a full refund because the train was delayed for more than an hour
or you can use the train was delayed for more than an hour so ก็ได้ so the passengers were given a full refund so student อยู่ต้องแต่งประโยคนะแต่งประโยคใช้ because since for ด้วยแล้วก็ make กับประโยคยาวๆ number 2 I'll buy you your lunch โอเคอันนี้ทางแต่งประโยคอะไร I'll buy you lunch since it's your birthday ฉัน treat you ซื้อข้าวให้ you since ตั้งแต่ it's your birthday วันเกิดของ you or as it is your birthday ก็ได้โอเคต่อไป Angela agrees to book the tickets โอเค Angela บอกว่า she ซื้อให้ ticket ด้วยทำไม because it was the idea to go to the theater because idea ของ Angela to go to the theater Angela บอกว่าโอเคฉันเลี้ยง you ฉันมีตังมีแล้วโอเค so ไปเลยไปดูหนังเลยไอจ่ายเองโอเค maybe Angela ถูกหวยมีticket มีลอตเตอรี่มาถูกมั้ง I don't know just joking okay number 4 we were recommended to buy the textbooks because a new copy would be very expensive or since a new copy would be very expensive we were recommended to buy textbooks ได้หมด you can say since ตั้งแต่ copy มาใหม่แพงมาก so เดี๋ยวบอกว่าซื้อ textbook ดีกว่าโอเค so อีกรอบหนึ่งนะ because เพราะว่า because as สลับกันได้ต่อไป since ตั้งแต่ for สำหรับโอเค page 21 หน้า21ครับ page 21 I've given up dairy products ฉันไม่กินsorry ต้องใช้ page 19 20ด้วย I've given up dairy product มีฉันไม่กินเป็นอาหารมาจากนมเพราะว่า because I'm trying to lose weight or you can say since I'm trying to lose weight since I ลดนมน้ำหนักโอเค I've given up dairy product ไม่กินนมเลยไม่กินไอศกรีมเลยไอศกรีมถ้าคือไอศกรีมที่จะหิวนะที่จะอยากกินไอศกรีมด้วยโอเคต่อไป number 6 you should never walk under the ladder อย่าเดินไปบันไดทำไม because like in America in Europe they say เบอร์13เป็นไม่ดีเลย same in Europe also ถ้าบันไดแบบนี้ใช่ไหมไปบันไดไม่ได้ they say โชคลาย I don't know even they say even the แมวดำthe cat black cat เดินไปอยู่ต้องกลับบ้าน don't go to work อันตราย really I don't know there are many superstitious beliefs in this world หลายอย่าง so anyway number 6 บอกว่า you should never walk under the ladder อย่าเดินไปบันไดนะเป็นโชคลาย bad luck ทำไมมี good luck มีอะไรบ้างไหม don't go under the ladder go over the ladder ขึ้นไปบันไดมีโชคดีหรือเปล่า I don't know but there should be something for good luck นะต้องมี something for good luck ด้วยทำไม everything เป็น bad luck ไม่ได้ little part of it just a few things just on page number 21 หน้า21 you have homework โอเคการบ้าน since as because since because and for please แต่งประโยคเองนะ please make a sentence by yourself you can say since it was raining this morning I couldn't come to work okay อยู่ต้องคิดเองแล้วก็เขียนเองโอเคนะครับ okay so that's it from today please do your homework yeah copy don't ask someone to help you to do it okay remember you need to do it by yourself ต้องทำเอง because you have to learn English by yourself ถ้าอยากได้แฟนฝรั่งโอเคต้องพูดภาษาอังกฤษชัดมากโอเคนะ okay so see you again on วันที่ 4 so this was MPA 101
and I've given you homework too. Be safe, have a nice holiday, take care and go safely. ไปไหนก็ขับรถดีๆไปไหนก็ปลอดภัยโอเคขับรถดีๆ have a nice holiday. See you again and สวัสดีครับสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับผมดร.โสภัส โสภาพิมุขหรือว่าปอปุ้ยนะครับผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาห่างไกลวันนี้มาพบกันนะครับในบทเรียนที่เป็นสื่อมัลติมีเดียก็ให้ทุกคนเข้าเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยตามปกตินะครับเบื้องต้นเลยนะครับในการเรียนทางไกลเนี่ยนักศึกษาก็สามารถเข้าดูสื่อที่เป็นวิดีโอหรือมัลติมีเดียของเราได้ที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับอ่านตำราเรียนนะครับที่สำคัญที่สุดนักศึกษาก็ต้องทำแบบฝึกหัดทั้งหมดให้ครบเช่นในวิชาเรามีแบบฝึกหัดทั้งหมด15หน่วยแล้วก็ต้องทำทั้งหมด15หน่วยนะครับต้องทำให้ครบแน่นอนครับแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนมันก็เหมือนกับว่าเป็นการวัดว่าก่อนเรียนเรามีความรู้มาแค่ไหนใช่ไหมครับแล้วหลังจากที่เราผ่านทั้งแบบทดสอบบทเรียนต่างๆผ่านทั้งแบบฝึกหัดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็มาวัดด้วยแบบทดสอบหลังเรียนกันว่าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นแค่ไหนก่อนที่จะถึงการสอบปลายภาคที่กำหนดครับเรื่องการติดตามข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการเรียนทางไกลนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นักดังนั้นเนี่ยเรื่องของข่าวสารเนี่ยหลักๆเลยผมอยากให้ดูที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักซึ่งทีมงานของเราเนี่ยได้อัปเดตข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นสอบวันไหนอย่างไรนะครับหรือว่าการประกาศอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ยึดที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักเรามีการอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็อยากให้นักศึกษาเข้าสักอาทิตย์ละ2 ครั้งเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการพบปัญหาต่างๆซึ่งเราเรียนทางไกลเราต้องมีปัญหาบ้างอยู่แล้วอาจจะไม่เข้าใจตรงนู้นตรงนี้อะไรยังไงนะครับพิเศษเลยของเรานะครับก็มีโอเปอเรเตอร์หรือว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลตอบไลน์แอดของเราอยู่นับ10ชีวิตนะครับนักศึกษาก็ทักเข้ามาเลยครับในไลน์ @btude นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างอันนี้ชัวร์ที่สุดเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลระบบอยู่แล้วตอบคำถามของเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับคนพวกนี้จะดูแลระบบของเราแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนทำงานอะไรให้เรียบร้อยดูวิดีโออ่านหนังสืออีบุ๊กอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็พบกันนะครับหลังจากทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็พบกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรานะครับแล้วพบกันทุกคนครับผมเมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียนสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพร้อมที่จะทำให้คุณเรียนและทำงานไปด้วยได้ทั้งงานและความรู้ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียนไม่กระทบงานประจำเรียนได้ทุกสถานที่เรียนได้ทุกเวลาเข้าดูเทปการสอนฟังการบรรยายทำแบบฝึกหัดรับผลคะแนนเพียงเท่านี้คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเปิดรับสมัครแล้ววันนี้02 800 6800 5